every minute. Every minute. So, mi afraid fi watch news. Woman a dead, a woman a dead. Yuh understand? Slash a woman throat. No, man nuh kill man again. A woman time now. Mi a unu bloodclaat. Mi a unu bloodclaat. Mi can tell unu dat. Mi. Unu must think a bloodclaat joke. Mi seh, mi a unu. Mi, if unu think seh unu a go slash my throat, a lie unu a tell. Mi a unu bloodclaat, yeah? Because anybody mi feel fi lef, mi lef. Think unu a come slash my throat, a lie unu a bloodclaat tell. Mi a unu. Mi and unu. Yeah. Mi, unu and di funeral home and di prison fi mi, 'cause unu nah kill mi, yuh know. Unu nah kill mi, 'cause nobody nah write no RIP pon no picture fi mi. Nobody nah write no RIP or no SIP fi mi. Unu fi go weh, unu dirty man wid unu likkle hood. And unu nuh want nobody